Puilano ani YouTube channel bisingtwi lamsogo tini ni kwtal video o. Tamkhe tini chini Ratanpur High School o football khela tongo. Tini o football khela o chini Dalila bo khel sokaijak. Tei bo kisa chini Kokborok short film ni hero. Tei bono chajagwi tongkha khe norok subscribe kaisa khlai nadi, bini bagwi subscribe khlai di, aswkno hambai. Tei ani kwtal video no naitongmani bagwi norok subscribe khlai di, tei tini bagwi aswkno kwtal video naitongmani bagwi khe norok ani channel no subscribe khlai di, tei norok nugwi manai teibo bo vlog kaham video aswkno. Nono kaham khe sai rw tabuk. Nwng sai mano ba? Bini mwkhang bai sing sai mano. Nwng ba tabuk hain chang chang tongkha. Aya. Oko, botu ko chongjak na. Ajil. Nwng bo sajak ta nai jera. Sero bekha ni phut phai tongo. Program tongo. Nuayo. Thao samo sori kabai kheta. Khere we ako ko kang lalia. Hey, yang phadi bakhanda. Ekdam lila pho. Ma ukul bukhana rong supre khopre tangdan je sule. Damo ai in khaikhen borok sineng thang.